durmadan hapşırıyorum. Tedavi olmak istiyorum. Kızım Yağmur 15 yaşında. Bir hafta 10 gündür hapşırık hastalığına yakalandı. Hastanelere götürdük. Yapılan bütün tetkiklerden böyle bir tane vaka ilk defa gördüklerini söyleyip bizi Diyarbakır'a sevk ettiler. Oraya da gidip herhangi bir olumlu bir şey demeden bizi eve yolladılar. Uzun lafın kısası yani bir tanı konulmadı, bir çare bulunmadı. Burada sesimizi yetkililere duyurmak istiyoruz. Bir yardım istiyoruz, daha doğrusu çare. Bu hapşuraya yakalandıktan sonra ne uyuyabiliyor ne yemek yiyebiliyor. Yetkililer de hayatı zindan oldu yani. Biz de onunla beraber, annesi, kardeşi beraber perişan oluyoruz. Bir haftada böyledir, 10 gündür böyle bir hastalığa yakalanmış, hıçkırık hastası. Bir tedavisi ya bir yetkililerde bir yardım ya bir şey ya bu hastalığa bir şey çare bulsunlar. Ne uykusu var ne bir şeysi var. Hayatı zindan olmuş. Çünkü onlara... Şu an genel durum itibariyle iyi. Gerekli tetkik ve tedavilerine başladık. İnşallah yakında sonuçlarını göreceğiz. Toplu bir seferberlik şeklinde Yağmur'a faydalı olmaya çalışıyoruz. Şu an Yağmur kızımızın kanlarını aldık. Görüntüleme filmlerini, tetkiklerini istedik. İşte beyin tomografisi, karın tomografisi, boğaz muayenesi ayrıntı tetkiklerini yaptıktan sonra organik bir patoloji bulursak hemen tedaviye başlamayı düşünüyoruz. Hedefimiz öncelikle Yağmur kızımızın sıkıntısının, bu hapşırmalarının organik mi psikolojik mi olduğunu çözmek. Bu problemi çözdükten sonra organik bir neden varsa ona göre müdahale edeceğiz. Organik nedenimiz yoksa da psikiyatri doktorumuz eşliğinde gerekli tedavisini planlayacağız. Teşekkür ediyorum. Sesimizi duyup hastamıza sahip çıktılar. Gereken bütün müdahaleleri yapıyorlar, yapmaya da devam ediyorlar. Buradan çok teşekkür ediyorum. Şu an genel durum itibariyle iyi. Gerekli tetkik ve tedavilerine başladık. İnşallah yakında sonuçlarını göreceğiz. Toplu bir seferberlik şeklinde Yağmur'a faydalı olmaya çalışıyoruz. Şu an Yağmur kızımızın kanlarını aldık. Görüntüleme filmlerini, tetkiklerini istedik. İşte beyin tomografisi, karın tomografisi, boğaz muayenesi ayrıntı tetkiklerini yaptıktan sonra organik bir patoloji bulursak hemen tedaviye başlamayı düşünüyoruz. Sesimizi duyup hastamıza sahip çıktılar. Gereken bütün müdahaleleri yapıyorlar, yapmaya da devam ediyorlar. Buradan çok teşekkür ediyorum.